Lamsogo sir Deputy CM sir Animesh Debbarma no chini Tripuri Khorang ni phaisingtwi sir bubagra no je ILS sak kham nok ni je phaimani bubagra koita dige rogo phai kisa saidi mano sir. Bubagra tini 11ta ni bwkhago, 11ta ni bwkhago bo ILS hospital ni nongkhorkha, discharge mankha. Ebong ja ja porikha nirikha khaikha bubagrani wanajaknai amswk kwrwi. Kisa gas rokni problem tongo. Ebong irregular chamung ni bagwi kichu sori edik sedik wngkha, but wanajaknai temon kwrwi. Ebong bubagra tini rest o tongnai. Khwnani simi bubagra ritimoto campaign o nongkhornani bini wansukmung tongo. Doctor bono sakha koyek din bisram nahardi ebong timely chamung nwngmung chadi ebong koyekta bithi rikha, bithi rok chakhe bubagra thik wngkhanai. So, aswk wanajaknai kuno kwrwi. Tobe jara hasteni jotto borok rok bubagrani bagwi surikha borokno chwng Tipra Mothani wngwi belai hambai ma yapharu. Chwng nukha girja nok rogo, ba mondir rogo, bibhinno jaga borok rok prayer khaikha ebong juda juda bodolni adong rok tangphang rok bo thangwi bubagrano naikha, borokno bo chwng belai hambai yapharu. Rajniti o osusto phuru, je protyek dol, dolni bedabed naragwi jotono phaijak naiphaimani, abo chwng belai tongthokjak khai. So, bubagra dakti ham thangthung, bini mo je kichu problem tongmani, gas ba chamung nwngmung no twi jeta somosya tongmani, chwng khub ashabadi bubagra khwna eba tei ni din rok ni thekeno regular bini samung khlai mannai. Actually, sir, miya gore je bubagra sir chini borom gwnang je bubagra maya gwnang, bini loge le sabo sabo tong saidi man sir? Na tongo aro chwng ADC ni pokhe bo doctor rok rohorkha ebong itimodhye aro prakton montri Nogendra Jamatia ni bwsla bo khoroksa doctor, Doctor Kaham Nuk bo aro tongo. Ebong Simnani jitijak MLA, ba bo to resign rwkha, bono ex MLA bo hinmano. Brishaketu Debbarma bo aro tongo. Maharaj ni logi jara regular agi tongnai rok borok jotono tongo hai. Chwng bo ang nije bo thangnai khe miya, CEM ba chini EM rok, MDC rok, jake jake jotono thangwi.